Pertama, gosok kedua telapak tangan secara lembut dengan arah memutar. Dua, gosok kedua punggung tangan secara bergantian. Tiga, gosok sela-sela jari tangan hingga bersih. Empat, bersihkan ujung jari secara bergantian dengan posisi saling mengunci. Lima, gosok dan putar kedua ibu jari secara bergantian. 6. Letakkan ujung jari ke telapak tangan, kemudian gosok perlahan. Kini tangan Anda sudah bersih. Karena tersentuh alunan lagu
karena terlena oleh pesona alunan kopi dan